Ers cael yn enwebu fel islywydd 2 flynedd yn ôl yn Llandudno. Yn naturiol, mi ro'n i wedi dechrau meddwl am yr hyn, ro'n i yn mynd i'w ddweud fel rhan o'n anerchiad i. A roedd sawl syniad a thema wedi amlygu hunain. Ond fel da ni wedi clywed fwy nag unwaith, 6 wythnos nôl mi ddoth rhyw bopeth i ryw stop. Llithriad troed anffodus ar fore sul hamddenol yn cychwyn ar ein gwyliau, yn golygu byddwn ni yn eitha gorweddog am ryw 3 mis. A ffatrwm bywyd bob dydd yn newid yn syfrdanol. Mae bod ar eich cefen yn rhoi lot o amser i chi feddwl. A ryw fyfyrion ac edrych nôl fydd llawer o'r hyn fydd gen i rannu gyda chi yn rhan gyntaf yr anerchiad yma. Mi nath amryw ar y pryd rannu adnod gyda fi. Mi ddoth fi o sawl cyfeiriad, mi ddoth ar y ffôn, mi ddoth ar Messenger, mi ddoth ar Facebook. Rwy'n am ddyfalu lle beth oedd yr adnod honno. Ni a dydd droed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Neu o Beibl.net, fydd ddim yn gadael i dy droed lithro, dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Efallai bod yr adnod wedi cael ei rannu chydig bach o tafod mewn boch. O'ch chi'n gwybod be? Y gwir amdani ydy, o'r eiliad y ddigwyddodd yr anffawd anffodus hwnnw wrth ymweld â chastell yn swydd amwythig, dwi ond wedi teimlo bod fy nhroed i ar dir cadarn, bod i wedi cael ei chadw yn gwbl ddiogel. A dwi'n diolch nad yw yngheidwad i yn cysgu. Ac o'r eiliad, fedrai ond diolch am ofal a chariad a chonsyrn ddoth o gymaint o lefydd, o'r bobl a redodd o ochr y bryn i gynnig help, y bobl ambulans. Fi oedd rhaid roi fyny efo fi'n palderio'r holl ffordd i'r amwythig. What am I going to do about my anerchiad yn yr undeb? Dyna'r peth cyntaf ddoth i'n meddwl i. Diolch am ofal meddygon, nyrsys mewn ysbytau, teulu, Delyth, Griffith, Llio, teulu estynedig a ffrindiau. Diolch hefyd am ofal yr un, nad yw'n gadael i'm troed lithro ac na fydd byth yn cysgu. Diolch i Reinallt am ddarllen y geiriau yma o lyfr y proffwyd Eseia. Y detholiad o adnodau o bennod 43. Ac ar ddetholiad o adnodau o'r bennod yma, dyn ni am aros heno yma. Mewn cyfnod digon helbilus ac ofnus yn hanes i, mi ddoth y geiriau yma a'i cysur yn syth. Ac wrth i unrhyw un ohono ni wynebu unrhyw sefyllfa. Paid bod ag ofn. Dwi wedi dollwng di'n rhydd. Dwi wedi dy alw wrth dy enw fi pia ti. Pan fyddi di'n mynd drwy'r llifogydd, bydda i gyda thi. Neu drwy afonydd, fydda nhw ddim yn dy gario di ffwrdd. Wrth i ti gerdded drwy'r tân, fyddi di ddim yn cael dim niwed. Bydd y fflamau ddim yn dy losgi di. Achos fi ydy'r arglwydd, dy ddiw di. Un sanctaidd Israel, da chibwr di. Felly, myfyrion am droedio llwybrau fydd cyfeiriad y meddyliau dwi am rannu gyda chi heno yma. A cyfle i ddwy'n i gor rhai o eiriau Eseia. Mae'n amryw o'r ofalaeth yma heno. Fyddwch chi'n gwybod, anamal iawn dwi mor daclus y llwyddo i gael 3 ffen. Wel, heno, mae yna. Dwi chwaith ddim yn llwyddo byth i gyflathrenu, ond dwi wedi trio wneud hynny heno hefyd.
Ac fel crwt o Llanllwni, wel, mae gennym ni'r ddwbl yn does. Ac felly, mae'r myfyrion yn disgyn i 2 adran, a mae yna 3 rhan i'r hyn dwi am I rannu heno. Yn gyntaf, llwybrau'r llywydd, ac ell fach iawn I ddeud y gwir i'r llywydd hwn. Cyfle I rannu chydig o hanes y daith sydd I arwen I fama heno. Ac I ddiolch am brofiadau ac am bobl sydd wedi bod yno ar hyd y daith. Cyfle I gydnabod cyfraniad unigolion arbennig sydd wedi fy nghyfeirio I at y llwybr ac wedi farwen I ar ei hyddi, drwy esiampl, gan adael I dylanwad ar y mywyd. A dwi'n gobeithio mwyn popeth, dyw'r anerchiad yma ddim wedi swnio gormod fel araith derbyn Oscar. Yna, yn ail, llwybr y llywydd. Fawr y tro yma. Un llwybr, un llywydd. Cyfle I gyhoeddi, mae Iesu yw'r unig un sy'n abal i'n harwen i'n ddiogel ar daith bywyd, ac mae ond un ffordd drwy Iesu sy'n yn harwen I at Dduw ac at gyflawnder bywyd. Ac yna, yn drydydd, llwybrau llywyrchus. A be fysa ni'n licio I gyflawni yn fwy na dim byd yn ystod y flwyddyn nesaf yma, yw ceisio annog, calanogi ac ysbrydoli yn pobl a'n heglwysi ni I fynd ati o ddifri mewn cynhadaeth. Mae hynny'n cynnwys chi a fi, wrth gwrs. Bydde rhai am ddeud wrthon ni bod yn heglwysi ni ar ei hanad lola, ac mae gwastraff amser yw ceisio adfer bywyd I rywbeth sydd I hen farw. Yda ni wir am gredu bod 20 canrif o hanes Cristnogaeth yn mynd I ddod I ben? Bod tua 80 cenhedlaeth o dystion sydd wedi bod wrthi'n ffyddlon yn rhannu'r stori am Iesu yn mynd I orffen dan cenhedlaeth ni? Diolch am y llwybrau llywyrchus mae'r Efengil yn ei chymryd heddi. A gadewch I ni atgoffa'n gilydd rhywun pryd bod yna gamau fedr bob un ohono ni gymryd I droedio'r llwybrau hynny. Felly, llwybrau'r llywydd ar fach. Yn gyntaf, wel, mae rhaid yn does diolch am ymddiriadaeth yr eglwysi, cymanfarfon a'r undeb yno fi. Mi oedd e'n brofiad reit emosiynol cael taro yr enw ar y Beibl gan sylweddoli rhai o'r enwau oedd yno yn barod. Mi dwi yn ei ystyried I yn fraint ar uchel iawn, ond hefyd yn goblin o gyfrifoldeb. Dwi'n apelio am eich gwyddiau, gai ddiolch heno I densil a rhys am eich gwyddiau chi. Gai ofyn am eich ymynedd chi hefyd dros y flwyddyn nesaf yma. Ac wrth gyflwyno'r anerchiad yma, meddiwch I fi'r wedd bersonol yn y rhan gyntaf yma. Ond fel yn hanes ni gyd, mae yna gymaint o bobl, wrth gwrs, sy'n rhan o'r stori. Fel y dwedes I yn Llanllwni, ger Llanybydder ym Manghartref. Delith os yn dweud oedd dy gartre di, ond, wel, dwi yno yn reit aml ac yn ei dal I ystyried yn ail gartre. Dwi'n ddiolchgar am fygwraeth dda, am ddylanwad rhieni a gofal teulu estynedig. I ysgol gynradd Llanllwni yn naturiol ac yna I ysgol Llambed ar gyfer fy addysg. Bod yna gapel yn Llanllwni, capel nonni, roedd yn teulu ni, sef teulu Pantygogledd, yn deulu o fedyddwyr. Ac felly, I ysgol Sul Aberdiar,
yn Llanybydder yr EC. Gen i atgofion plentyndod melys iawn o'r eilwyd gynos honno yn yr Ysgol Sul. Dosbarth Ysgol Sul, yn Tiwini, yn Clwdewi, mae yma heno. Yna, dosbarth ar ddegau Helen Davies, gwraig Olaf wrth gwrs. Mi roedd hi'n Ysgol Sul niferus iawn, a lot fawr o fechgyn. Dwi'n ddiolchgar am yr Ysgol Sul honno, ac eto yn falch o'r cyfle dwi wedi gael i weithio o blaid yr Ysgol Sul yng Nghymru. Un o'r atgofion sy'n gen i o'r Ysgol Sul, dyddiau ifanc iawn, oedd bod ni'n cael ein cludo mewn car, Lona'n chwaer a finne, mewn hen Wolseley i Non Evans, ar olygwr yr Ysgol Sul oedolion. Fydde'n ein casglu ni ar gyfer mynd i Aberdiar bob pnawn di Sul. Ac ie, diolch am weinidogaeth cludo, ac gweitha holl ddeddfwriaeth DBS a ballu. Cofiwn bod yna lawer fydr yr eglwys heddi wneud yn dyddiau ni, i nôl a danfon, boed i wasanaeth neu ar orchwyl arall. Byron Evans oedd, ac Ann oedd yn y mans yn y dyddiau cynnar hynny. Pryn yw fy nghof i yn naturiol ohonyn nhw. Mi symudon nhw pan o'n i yn gymharol ifanc. Ond braf iawn nes ymlaen ar y daith wrth gwrs oedd dod ar draws Owain unwaith eto yn y coleg ym Mangor. Ac o fewn dim dod hefyd yn frawd yng nghyfraith. A mi da ni falch o gael cwmni Owain yn oedfa'r weinidogaeth bore dydd Mercher. Ond yna Olaf a Helen yn cyrraedd Aberdiar a Llanybydder pan o'n i'n blentyn gymarol ifanc. Bu cefnogaeth Olaf fel tad yn y ffydd yn allweddol wrth gwrs. A dwi'n ddiolchgar am y cyfeillgarwch, lle mae Olaf yma, am y cyfeillgarwch sydd wedi bod rhyngon ni am 20 mlynedd. O help ymarferol gyda'r pregethau cynnar hwnnw, o wneud y trefniadau yn y Coleg Gwyn ym Mangor, i lifft ar ddisadwn i'r fetch i weld Abertawe yn chwarae. Diolch yn fawr iawn, Olaf. O ran yn siwrnau ffydd i yn y cyfnod yma, mae yna 3 arall hefyd dwi am gyfeirio atyn nhw. Mi roedd y parch Glenville Jones, a Megan i briod, yn aelodau ffyddlon yn Aberdiar wedi iddo ymddeol, a bu cefnogaeth Glen a'i ddiddordeb ynof yn ysbrydoliaeth. Mi roedd ysgol Llanllwni yn ysgol eglwys, a'r canon Sam Jones, yn galw heibio yr ysgol yn wythnosol, a buynte hefyd a'i ddylanwad yn fawr arnau. Ac un arall oedd dynas o'r enw Miss Thomas Bonton. Prif athrawes wedi ymddeol oedd Miss Thomas, annibynwraig fawr iawn. Am flynyddoedd, o'n i'n mynd i'w chartre hi bob pnawn ar ôl ysgol i gael te pnawn, cwpan Tsieina go iawn, a mi roedd hi bob amser efo ryw gacen arbennig. Dwi'n dal i drysori'r Beibl lliw lleder gefes i ganddi hi yn 1988 wrth gychwyn ar yngweinidogaeth yn y bont. Bu'r 3 yma oedd yn bell i mewn i oed ymddeol, yn ddylanwad mawr iawn ar hogyn 15 oed. A fyddai'n dragwyddol ddiolchgar iddyn nhw am fuddsoddi hamser yno fi. Ac ie, lle bynnag mae yna gyfle i bob un ohono ni i gymryd diddordeb ac i ddod yn gyfeillion i bobl ifanc, wel, mi all i effaith fod yn bell gyrhaeddol. Trwy gydol ymlentyndod, pan ofynnwyd y cwestiwn, beth ti am fod pan ti wedi tyfu fyny? Wel, auctioneer,
Arwerthwr oedd yr ateb bob tro. Roedd dad yn ocsionier, a bob sadwn, bob gwyliau, helpu yn y mart oedd yn mynd am bryd i. Ond yna, yn 15 oed, dwi'n cofio mynd i siarad y mam yn y gegin, rhyw bnawn, a deud, dwi am mynd yn weinidog. Cedi bod efo'n dipyn o sioc. Oedd e'n sioc i fi, ond oedd efo'n fwy o sioc i bawb arall. Ond o'r foment yno, fi oedd na ddim edrych yn ôl. Ymateb mam ar y pryd oedd, yn rhoi yn y car, gyrru lawr i siop gomerian pres yn Llandysil, a gofyn am lyfr, a fyddai o help i'r darpar giw bregethwr yma. The Lion Handbook to the Bible oedd y llyfr a ddangoswyd i mam. Fe ofynodd mam oedd ar gael yn Gymraeg. Ond doedd e ddim wrth gwrs. Ac felly mae'r copi Saesneg gen i yn drysor hyd heddi. Go bryn byddai neb wedi dychmygu y byddai'r bachgen 15 oed hwnnw 10 mlynedd yn ddiweddarach wedi llwyddo i berswadio 12 o ddiwinyddion amlyca Cymru i'w gyfieithu fe i'r Gymraeg iddo fo mwyn i'w gyhoeddiau fel llawlyfr y Beibl. William H. Jones oedd y prif olygydd. Mi roth flwyddyn gyfan i'r job, a mi gytunodd ar dal o gampynt. Fe gollon ni William H. rhai wythnosau yn ôl yndo. Diolch am bopeth y gwnaeth o yn ei ffordd ddistaw arbennig ei hun. Siŵr bod y syniad o'i gyhoeddi fe wedi blannu yn doedd 10 mlynedd ynghynt. A gweithiau mae'n werth dal gafel mewn breuddwydion yn tydi. Mae'n rhyfedd weithiau beth sy'n yn bosib. Peidiwn â bod ofn mentro, a credu bod pethau tu hwnt un gafel ni, yn enwedig os yw Duw yn ymwneud â'r fenter. Fel bydyddwyr, da ni'n ymfalchio yng ngeiriau William Carey. Disgwyliwch bethau mawr gan Dduw, ceisiwch bethau mawr dros Dduw. Wedi rhannu'r newyddion syfrdanol yma gyda mam, a maes o law mynd i weld Olaf, dilyn y drefn, pregethu yn Aberdiar, a thair o eglwysu'r Cymanfa, chyfweliad yn y Coleg Gwyn ym Mangor. Y llwybr felly yn arwen ôl Anllwni, Aberdiar, yr holl ffordd i Fangor. Cyrraedd y Coleg Gwyn, ar annwyl barchedig brifathro John Rice Rowlands, yno yn bennaeth ar y coleg yn barod i'n groesawu. Mi ges i alwad ffôn gan John Rice bore ddoi yn dymuno'n dda i'r llywyddiaeth. Gŵr bonheddig, gŵr hynaws. Diolch am i ras a'i ymynedd. Gwch chi glywed mwy am hynny nes ymlaen. Oherwydd cychwyn yn llawn brwdfrydedd a radd byd i. Ac mewn gwirionedd, roedd y llwybr wedi bod yn weddol o glir hyd yma. Mynegbyst clir ar hyd y ffordd, wedi'n nghadw'n ddiogel ar y ffordd. Ond wedi cyrraedd Bangor, dyma sylweddoli bod yna lwybrau eraill hefyd y gallwn ni i'w troedio. A by'r cyfnod cynnar hwnnw ym Mangor yn gyfnod o holi a stilio, yn gwestiynu a herio berig y llwybr o'n i wedi cychwyn arno. Yn ogystal â gwneud cwrs gradd, mi ffindes i'n hun yn gwneud o leia 2 swydd arall. A cyn i neb ddeud dim byd, beth sydd... reit, oce. Mi roedd dipyn o wyler-diler yn don. Yn prynu a gwerthu bob math o bethau. Mi roedd gen i siop recordiau Cymraeg tanddaearol. Mi oedd Bala Bangor yn llawn o offer trydanol, bob math o geriach,
Ac fel Arthur Daly, mae Iwan yn y cefn yno, y bydd yn ffrindiau coleg I gyd yn ynghyfarch I hyd heddi. Dyna un llwybr oedd yn agor o mlaen I. Wedyn mi ddoth cyfle I brynu disgo Cymraeg. Hen disgo Mici Plwm, ddar I droi'n disgo'r corwynt ac yna'n disgo'r brenin. Y syniad o gadw'r brenin Arthur Daly I fynd. Roedd hynny'n golygu teithio I bob twll a chornel o Gymru. Ac felly'n aml iawn ar nos Sadwrn gallai fod yn glwb Ifor Bach yn Caerdydd neu'r Dixie yn Rhyl. A 2 noson yr wythnos, bob wythnos yn y clwb Cymraeg ym Mangor. Mi roedd gen I raglen radio Ysbyty Gwynedd, a rhyw ffytiau eitha rheoledd I Radio Cymru, a rhyw geisiadau I gyflwyno oddi ar y llwyfan mewn gwyliau roc rhwng bandi ac yn y blaen. Mi roedd na lwybr arall eto yn agor I fyny. Ond, diolch byth, roedd na drydydd llwybr hefyd. Sef yr un o'n I wedi mynd i'w Fangor I wneud yn y lle cyntaf. Bob Sul roedd na alwadau I bregethu. 2 oedfa fel arfer, yn teithio o gwmpas Môn ac Arfon a'r glannau gyda'r gwahanol enwadau. Yn y cyfnod yma hefyd, mi ddoth cyfle I wirfoddoli gyda Cyngor Ysgolion Sul. Delyth Oswy ar y pryd oedd yn rhagflaenydd I. Ac felly, swogio mewn gwersylloedd Ysgol Sul yn Rhyddi. Stiwardio gornestau chwaraeon. Helpu ar stondinau llyfrau. A drwy'r profiadau hynny, a chryw myfyrwyr Bala Bangor lle ro'n i'n byw, dod I sylwi hefyd bod taith ffydd yn siwrne a bod mynegbist ar hyd y ffordd honno. Dwi'n cofio cyfnod wir pan nad oedd gen I ffydd. Dwi wedi bod yn weddiwr trwy ymlentyndod. Y peth naturiol I wneud oedd troi at Dduw. Ond yn y cyfnod yma Mangor, rywsut mi nath gwahanol ddarnau jigsaw oedd yn perthyn i'n ffydd I. Rhyw ddisgyn i'w lle, fel gweld felly am y tro cyntaf, rhyw sgerbwd o'r darlun llawn. Dwi'n cofio bod mewn siop un tro, rhyw siop fargeinion, rhini dwi'n licio. Clearance salvage oedd ei enw. Gwerthu stwff, chymod, ydi bod o dan ddŵr neu ydi bod o'r dan. Roedd ganddyn nhw gannoedd o jigsaws yno, mewn bagiau plastig. Gan fod y bocs oedd ar llun arno, mwy na thebyg wedi ddifrodi. Doedd gan neb syniad beth oedd y llun oedd ar y jigsaw wrth I brynu fo. A mae'n siŵr gen I bod yna rhyw wefr wrth ddechrau roi'r darnau a doedd sylweddoli, llun o geffil neu llun constable di hwn neu beth bynnag. Wel, profiad tebyg am hwn ni ddigwyddodd yn y cyfnod yma ym Mangor. A doedd I sylweddoli bod Iesu am berthynas bersonol gyda fi, a bod i'n medru ymddiried yn ddo fo am bopeth ar daith bywyd. Mae'r daith yn parhau, mae'n ambell I fyny, mae'n ambell I lawr hefyd. Ond mae wedi bod yn ffyddlon drwy'r cyfan. Wrth i'n nghyfnod I ym Mangor ddirwyn I ben, roedd yr alwad wedi chadarnhau, ac buon i'n ysu I gael cychwyn ar y gwaith. Mi ddes I o Fangor efo gradd mewn DJ-o, dosbarth cynta mewn wylio a dilio, y byd I wedi hen ddiflannu. Dim ond trwy raslonrwydd a drigaredd John Rice Rowlands yn dweud mae yna rhyw botensial yn hwn, sgynno fe'r un gymwyster, ond ymddiriedwch ynddo fe, da ni'n siŵr bod yna rhyw botensial ges i'n nghymeradwyo i'r weinidogaeth. A chi'n gwybod eto, mewn rhyw ffordd ryfedd, byddai'r holl brofiadau ges I yn y Ddia Mangor yn dylanwadu ar weddill y mywyd I.
ac yn chwarae rhan yn yng ngweinidogaeth i. A'r tipyn sgiliau oedd gen i yn mowldio natur yng ngwaith i. Griffydd y llio pan dwi'n deud wrthoch chi am weithio, cofiwch y stori yma hefyd, achos mae yna fwy i brofiadau coleg nag mynd yno. Dilynwch eich breuddwydion, dilynwch yr hyn da chithau yn cael ei alw i wneud hefyd. Reit, lle dwi wedi cyrraddwch. Dyma ni. Cychwyn yn 11 oed ym Montrid Fendiged a Swydd Ffynnon. Myfyriwr o dan hyfforddiant, a bellach yn agored i alwad. Mi ges i lawer o gwmni'r parchedig Peter Thomas yn y cyfnod yma fel mentor am y flwyddyn. A diolch eto am groeso Peter a Meryl ar ei heilwyd. Daeth 2 galwad i law o gylchoedd gwahanol. Yn y cyfnod yma hefyd, mi ddoth na fel oedd Rheinald yn sôn, swydd i fyny gyda chyngor ysgolion Sul. Mynd amdani ei chael, ac yna dyma alwad yn dod i fod yn weinidog rhan amser ym Montrid Fendiged. Roedd ambell un yn amheus a fydde'r ddwy swydd yn bosib gyda'i gilydd. Cytunwyd ar gyfnod prawf o flwyddyn. Dod yn ôl mewn blwyddyn i drafod. Wel, 30 mlynedd yn ddiweddarach, does neb wedi galw'r cyfarfod yma. Wedi cyfnod o bron 4 blynedd, roedd na briodas ar y gorwel, a Delyth yn gweithio yn y gogledd yng Ngholeg y Bala ar y pryd, cyn dyddiau'r BMS. Yn yr un cyfnod, mi ddoth na ofalaeth yn rhydd yn Eifionydd, cyfle eto i ddilyn olaf. Dyma symud i eglwysi Bethel Penrhyn Deidreth, Horeb Garndol Benmaen, Capel y Beirdd a Pheniwel Tyddin Sion. Cartrefi ym Morthmadog i ddechrau, a chyda dyfodiad y plant, Griffydd a Llio, symud i Chwilog. Wel, dych chi wedi cael rhan nesa'r hanes yn gynharach heddi. Ac 30 mlynedd yn ddiweddarach, mae Cyngor Ysgolion Sul a Chwyddiadau'r Gair yn dal yn rhan o fywyd bob dydd. Trwy'r cyfnod yma i gyd, dwi wedi elwan aruthrol o gyngor a chyfeillgarwch Rheinald, sydd wedi bod yn gefn aruthrol fel mentor a chydweithiwr. Ac yn y blynyddoedd diwetha yma, cael Rhys Llwyd yn ymuno â'r tîm, a mae hynny hefyd wedi bod yn fendith fawr sy'n gwneud bywyd yn gyfoethog iawn iawn. Mae wedi bod yn fraint cael ymwneud a bywyd y gymanfa a'r undeb hefyd. Nid yn unig drwy bwyllgorau, ond mewn prosiectau fel creu llyfr gwasanaeth, trefnu diwrnod i'r brenin yn Llanelwedd. Mae'r llwybrau hynny i gyd wedi bod yn gyfrwng i gyfoethogi profiadau'r daith. Reit, na ddiwedd ar llwybrau'r llywydd. Ond diolch am gael eu cerdded nhw, a diolch am bawb sydd wedi bod yn gwmni ar hyd y llwybrau hynny. Llwybr y llywydd. Yr ail ran i'r myfyrdodau hyn yw diolch am a chydnabod pwysigrwydd llwybr y llywydd. Un llwybr, un llywydd. Da ni'n byw mewn oes lle mae pobl am ddeithio ni bod pob math o lwybrau dilys fedrwn ni'w dilyn mewn bywyd. A digon o ffyrdd gwahanol i ddarganfod Duw. Mae pob un llwybr medden nhw'n cyrraedd yr un copa, ond nid felly ydy gyda Duw hefyd. Yr un Duw sy'n ar ben y daith. Ond yn ganolog un ffydd ni, mae'r gred mae un ffordd sy'n yna. Ffordd Iesu yw'r unig ffordd. Dwi wrth y modd efo'r hyn mae Eseia yn dweud yn fan hyn. Doedd dim Duw o'n blaen i, a fydd e ddim un arfa ôl i. Fi
Ie, fi ydy'r unig arglwydd, a does neb ond fi yn gallu achub. Fi ydy'r unig dduw. Fi ydy o'r dechrau cyntaf. Does neb arall yn gallu cipio rhywun oddi arna fi. Pan dw un gwneud rhywbeth, does neb arall yn gallu i ddadwneud. Fi, neb arall. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Mae'r tirwedd crefyddol ac ysbrydol yng Nghymru wedi newid yn sylweddol yn dydi yn y oes i, yn yr hanner 100 mlynedd diwetha. O bosib bydd llawer yma wedi wmagu mewn cyfnod lle mae'r prif wahaniaeth grefyddol oedd y gwahaniaethau enwadol o rhyngon ni. Ond yn 2018, lleiafrif bach iawn yw'r enwadau hynny gyd gyda'i gilydd. Bydde mwyafrif bellach yn arwyddo'r bocs bach hwnnw sy'n dweud dim ffydd. A do fe welwyd twf sylweddol hefyd mewn crefyddau eraill a chredoau eraill. Bellach gweli'r mosgiau, temle a synagogau yn trefi a'n dinasoedd ni. Mae'n gwybodaeth ni felly o'r crefyddau hynny yn medru bod yn bryn iawn. A diolch byth bod y ffordd mae addysg grefyddol yn cael ei ddysgu heddi, yn cael ei yn ein ysgolion ni, yn cyflwyno cenhedlaeth newydd o blant i arferion a defodau gwahanol grefyddau. Does gen i ddim amheuaeth bod llawer iawn o'r rhagfarn a'r atgasedd da ni'n gweld yn y byd yma heddi yn deillio o'n diffyg deall ni, a methiant i werthfawrogi diwylliannau gwahanol. Da ni wedi'n breintio o gael byw mewn gwlad ac mewn cyfnod o hanes lle mae'r hawl i gredu yn hawl sylfaenol a berthyn i bob un ohono ni. Mae'n rhaid parchu pawb, boed o grefydd eraill, neu o ddim crefydd. Does gynnon ni chwaith ddim hawl i wrthrymu neb efo'n daliadau ni. Ond, da ni wedi cael ein galw i fyw'n ffydd ni, i fod yn halen ac yn oleuni, i ddisgleirio gogoniant Crist. Da ni wedi'n galw i rannu'r newyddion da, ac i gyhoeddi Crist fel yr unig ffordd, a'i gyhoeddi'n arglwydd ac yn waredwr. Heb fod a chywilydd o hynny, i ymfalchio yn ein perthynas ni gyda Iesu. Dwi'n anghyfforddus gyda'r ffad yma o gael gwasanaethau aml ffydd, aml gred. Sy fel petai'n awgrymu, rhyw un teulu mawr grefyddol yda ni dros y byd i gyd. Os mae angen fforymau trafod, chyfle i ddod i nabod ein gilydd fel cymunedau ffydd ac fel cymunedau crefydd. Ond i fi mae yna linell ac fel Cristion, y cred yn Iesu fel yr unig ffordd at y Duw hwnnw. Un llwybr, un llywydd, yr hyn sydd wedi bod yn ganolog i'n credo ni drwy'r canrifoedd. Ac mewn byd dyrys, diolch am lwybr clir i'w ddilyn. A braint fawr bywyd yw cael cyfeirio eraill ar hyd y ffordd honno. Llwybrau'r llywydd, llwybr y llywydd, ac yn drydydd, llwybrau llewyrchus. Be mae'r byd am i ni gredu dyddi yma, yw mae llwybr tuag at ddirywiad, yw llwybr y ffydd yng Nghymru bellach. Dead end mewn gwirionedd. Iddo chwarae rhan bwysig yn ein hanes ni, medden nhw. Mae'r medden nhw mewn brackets. Dwi eisiau diolch hefyd i Nan yn fanna yng ngolygu ddi am ryw gywiro'r testun. Am oedd o help gael hwnna wan mewn brackets. Diolch Nan, sori. Iddo chwarae rhan bwysig yn ein hanes ni, medden nhw.
Mae'r byd wedi symud yn ei flaen, a llwybr ffydd bellach yn gwbl amerthnasol ar gyfer bywyd heddi. Rhywbeth a berthyn i'n hanes ni yn y gorffennol yw'r Efengyl. Bydd llawer yn edrych yn ôl yn hiraethus ac yn ein atgoffa ni'n gyson nad yw pethau fel ag yr o'n nhw. Ac os ydych chi eisiau lladd ysbryd rhywun, dyna'r ffordd o'i wneud ynde. Ew, dyw pregethwyr heddi ddim fel oedden nhw. Ew, dyw pethau yma dwi'n cofio. Ie, da iawn. Mae yna ddyhead i gael mynd yn ôl i'r hen ddyddiau yn does. Tydi hynny byth yn bosib wrth gwrs. Dyma chi eiriau Eseia eto. Pidwch cael atgofion am y gorffennol. A dim ond meddwl am beth ddigwyddodd o'r blaen. Edrychwch dwi'n gwneud rhywbeth newydd. Mae ar fi'n digwydd. Dych chi'n mynd i weld? Dwi'n mynd i agor ffordd drwy'r anialwch a rhoi afonydd yn y tir diffaidd. Os mae gynnon ni le i ddiolch am lewyrch y gorffennol ac i amfalchio yn yr hanes hwnnw. Meddai Eseia, fi ydych chi'n sanctaidd chi, yr arglwydd, eich brenin chi, yr un greodd Israel. Dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Yr un agorodd ffordd drwy'r môr a llwybr drwy'r dyfroedd mawr. Yr un ddinistriodd gerbydau a chyffylau a'r fyddin ddewr i gyd. Odi, mae Eseia'n atgoffa bobl am y gorffennol, am fendithion Duw arnyn nhw, am ei gwaredigaeth nhw o'r aifft, a gofal Duw drosti nhw. Ond wrth i atgoffa nhw, mae'n deud, ylwch, anghofiwch y gorffennol, ac i beidio credu bydd yna ailadrodd bendithion y gorffennol. Yr un dianogaeth Duw i ni heddi ynde. Os mae yna le i ddiolch am y gorffennol. Diolch am ddylanwad nawthsant fel Dewi Sant yn genhadwr ac yn efengylydd. Diolch am waith arwrol William Morgan ac ôl hynny ar hanes yn ffydd ni. Diolch am ysgolion Griffith Jones a gwaddol yr ysgol Sul. Se gen i'n job wedi bod ys 30 mlynedd o'n i bai am Griffith Jones. Diolch am yn hymynwyr ni a'n diwygwyr ni. Diolch am hanes arwrol Mary Jones ac ysbrydolodd Thomas Charles. Diolch am yr holl etifeddiaeth yna. Ond hen hanes yw na i gyd. Mae'r Gymru gyfoes wedi newid. Nid galwad i hiraethu am brofiadau tebyg i'r gorffennol sy'n yn fan hyn. Ond galwad i weld bod y Duw hwnnw dal ar waith ac yn dyheu i wneud pethau newydd a chyffroes. Edrychwch, dwi'n gwneud rhywbeth newydd. Mae ar fi'n digwydd. Ydych chi ddim yn ei weld. Dwi'n agor ffordd drwy'r anialwch a rhoi afonydd yn y tir diffaidd. Chi ydy fy nhystio ni, meddai'r arglwydd, a'r gwas dwi wedi ddewis i wybod ac i gadarnhau eich bod chi'n deall mai my fi ydy e. Waw, ni i trofod ti yw, meddai Duw. Bant â chi, ewch amdani. Ac yng Nghymru heddi yma, mae yna lwybrau llewyrchus. Mae yna fentre cyffroes yn digwydd o'n cwmpas ni. A ledled y byd, mae Efengyl Iesu Grist a'r gerdded. Fel undeb, da ni'n ymfalchio bod ni wedi neilltuo Simeon a Menna i weithio y maes cenhadaeth. A cofiwch, maen nhw ar gael i ysbrydoli ac i'ch annog chi ac i'ch cefnogi chi mewn unrhyw ffordd bosib. Chwi yw fy nhystion, meddai Duw. A mae yna bethau feder pob un ohono ni'n wneud. A pethau feder pob eglwys i wneud. Y cwestiwn yw, yda ni yn credu hynny
Yda ni yn ddisgwylgar? Yda ni yn weddigar? Yda ni am weld Duw yn gweithio drwyddo ni? Dwi wrth gloi am nodi'n gryno lle dwi'n gweld rhai o'r llwybrau llywyrchus hynny. A diolch nad eglwys gaeedig dywyll oeraidd sy'n agor am ryw awr bob wythnos i'w hanfod eglwys Iesu Grist. Mae yna gyffro a mentergarwch i weld ledled Cymru. A storiau o lewyrch a llwyddiant. A hynny mewn ardaloedd a chymunedau digon tywyll ar sawl gwedd. Fel undeb, dros y blynyddoedd diwetha yma, da ni wedi cael clywed rhai o'r storiau hynny yn dydan. Pobl a'i gweledigaeth yn symud mewn i ardal ac yn gweithio ac yn gwneud gwahaniaeth. Dwi'n falch iawn o weld mwy a mwy o sefyllfaoedd lle mae cymunedau ffydd yn dod ynghyd i addoli ac i genhadu. A nid sôn ydw i fyna mwyn i dogaeth bro ac undod, ond Cristnogion drwy gilydd yn gweithio i ryw bwrpas arbennig. Llai o gecri a berniadu a thynnu sylw at wahaniaethau. Da ni wedi byw drwy 100 mlynedd lle da ni wedi gweld gormod o hynny. Os oes rhywbeth yn upsetio i, a gweld Cristnogion yn dadle ac yn berniadu gilydd yn ddianghenraid, be sy'n gan y 95% o bobl na i ddeud am hynny dwch. Do, gwelwyd twf mewn gofalaetho bro, ac mae hynny fel clywson ni yn y sesiwn prynawn yma wedi bod yn un ffordd o gael rhyw egni newydd mewn cymunedau. Gwelir mwy o gydweithio rhwng eglwysi i drefnu mentre a digwyddiadau. Gwahanol traddodiadau yn dod ynghyd i greu menter genhadol gyffroes. Mae trobwynt ac efe oddi fewn i'n cymanfa ni yn arfon y ddau enghraifft. Dwi hefyd o falch o weld yr eglwysi hynny sy'n barod i fentro ar brofi gan gynnig arlwy chydig yn wahanol. Chi'n gwybod, mewn sawl pentre a thre mi gewn ni 4 capel o 4 traddodiad enwadol gwahanol yn cynnig yr un arlwy. Mae gwir angen amrywiaeth arno ni a mynegiant ychydig yn wahanol. A diolch am enghreifftiau fel Cersalem sy'n llwyddo i apelio a denu cynulleidfa ynghyd. Wrth i ni feddwl am y 95% o'n cenhadaeth ni, mae gwaith ysgolion yn wedd bwysig ar y mentergarwch hwnnw. O ymweliadau wythnosol tîm agor y llyfr, cyflwyno Beible a llyfrau'r cam nesaf ar ddiwedd cyfnod blwyddyn 6, gwahoddiadau i blant ymweld â'r capel i archwilio i nodweddion e, cefnogi staff drwy wirfoddoli a thrwy weddi. Cyflwyno adnoddau defnyddiol yn rhodd i'r ysgol. Cydweithio gyda gwasanaeth Nadolig a diolchgarwch a'r posibiliadau yn ddiddiwedd. Mae sy'n byd fyna na sy'n amhosib un eglwysi ni wneud. Bydd y nifer eglwysi yn trefnu grwpiau ti a fi, fel ffordd o gynnig darpariaeth sy'n dod â rhieni ifanc ynghyd, ac yn aml iawn hefyd, yn gyfle i gyflwyno'r plant ifanc a'i rhieni i'r gymuned ffydd leol. Mae enghreifftiau o eglwysi mynd ati i osod y we yn y capel. Gall hyn fod yn gyfle i gynnal clwb gwaith cartre ar ôl ysgol. Help i oedolion llai abl ar y we i lenwi ffurflenni, cyfle i roi gwersi a hyfforddiant mewn gwahanol feisydd. Cofio nad bawb sy'n ar we adre. Gall y we hefyd fod yn ffordd o ddangos ffilmiau neu pethau trafod boed i blant neu
i deuluoedd. Da ni yn dod i ben. Mae eglwysi eraill wedi bod yn cynnig gwersi coginio, efallai i famau ifanc sy'n rioed wedi cael cyfle i ddeall sut mae coginio pryd meithlon a fforddiadwy. Ac mae i fwyd hefyd i le yn ein cenhadaeth ni. Dwi'n gredw'r cri yn ni. O fynd yn ôl i ddechreuadau'r eglwys fore, roedd y syniad o Gristnogion yn cyfarfod i gydfwyta yn ganolog yn doedd. A dyma feddylfryd pwysig iawn gyda'r grwpiau llanast. Yn ffurf oedfa sy'n ymgorffori'r elfen o gydfwyta, o gyd greu trwy waith crefft, ac o gyd addoli o bob oed. Mae eglwysi eraill yn medru cynnig cyngor ar reolaeth arian i deuluoedd bregus a chyngor ar ddyled. A dros y blynyddoedd diwetha, gwelwyd twf aruthrol mewn banciau bwyd ac eglwysi'n cydweithio yn lleol i redeg y banciau amrysiadwy hyn. Mae popeth dwi wedi sôn amdano gyda llaw yn digwydd rhywle o fewn Cymanfarfon. Mae yna bob math o gyfle i wirfoddoli. A weithiau mae jyst gwirfoddoli yn ddoi hun yn gyfle i ddod i nabod criw gwahanol o bobl. Glywais rhywun yn deud yn ddiweddar, mor ffodus oedd e bod ei ffrindiau fe gyd yn Gristnogion. Wel, tydi byw mewn bybl ddiogel, ddim yn diarwen neb chwaith at Grist nag di. Mae chwaraeon yn faes arall sy'n gyfle i wneud gwahaniaeth. Dwi'n cofio blynyddoedd nôl, mi roedd eglwysi a chyrdde cwarter yn cwyno hyd syrffed bod clybiau chwaraeon wedi dwyn i slot ysgol Sul nhw. Erbyn hyn, diolch am y synwyr cyffredin hynny, lle mae eglwysi'n treffitio rownd y ddarpariaeth sy'n digwydd o'i gwmpas ni. Yn ysgol Sul ni yn chwilog yn cwrdd am 9, mwyn galluogi'r plant hynny i fynd i lle bynnag arall maen nhw am fynd yn hwyrach yn y dydd. I fydd na eglwysi, fydd yn darlledu gemau cwpan y byd dros yr wythnosau nesaf. A mi all lawer rhiant fod yn falch o gyfle i gymdeithasu heb orfod mynd i glwb neu dafarn. Menter gewn ni glywed amdano fe fori ydy'r shed. Nawr, mae gennym ni fel enwad draddodiad cyfoethog iawn o waith y chwiorydd. Mae gan y chwiorydd senana a gwaith mudiad y chwiorydd. Beth gan y dynion? Wel, mi ddoth syniad o shed o Awstralia. Hogiau yn dod at ei gilydd i mewn, nid cweit mewn shed, ond i wneud rhywbeth ymwllelu maen nhw wrthi yn adeiladu bocsys adar. Ac yn cael cyfle i sgwrsio a chymdeithasu dros baned. Mae'n gyfle i'r dynion ddod at ei gilydd o dan faner yr eglwys i wneud rhywbeth gwahanol. Os da ni am ddangos perthnasedd ein ffydd ni, mae'n rhaid gwneud yn fawr o'r cyfleoedd naturiol hynny. Nadolig, pasg, silgwyn, gwyl ddewi, diolchgarwch. Mor aml mae llais yr eglwys yn mynd ar goll yn hwrlu-bwrlu'r byd o'n cwmpas ni. Falle bod angen i ni feddwl fwy am y cyfleoedd hynny sy'n tu allan i'r eglwys. Dwi'n cofio darllen cerdd un tro yn awgrymu mae'r sêl cist car oedd y grefydd newydd bellach ar gyfer digoni anghenion defodol y Sul. Ac mae o fewn y gadeirlan honno roedd gwir gymdeithas i'w gael, wrth i bobl ddod â'i offrymau yn rhoddion i'w prynu a'i gwerthu. Os felly, ond nid oes cyfle i ninne godin gazebos, efo'n paneidiau a'n pobl, a dechrau sgwrsio efo pobl. Mi roedd gan ei ffrind, Roger, oedd efo trelar. Mi roedd hwnnw yn mynd o ffair griceth i sioe nefyn efo'r trelar yma. Ac yno, yn sgwrsio efo pwy bynnag bydde fe'n dod
ar ei draws. Ie, mae yna gyfleoedd yn does. Llwybrau llewyrchus. Gwyddiwn a gweithredwn sicrhau y gwelwn ni fwy ohonyn nhw yn datblygu dros Gymru. Bendith wirioneddol ar waith a thystiolaeth bob yr un ohonon ni yn eglwysu ac yn unigolion mwyn y deyrnas. Amen.